Үтүө күн буолун Smart библиотека ааҕааччылара уонна YouTube каналын көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ киинэ уонна театр артыыһа, Саха театрын артыыската уонна Саха Республикатын культуратын туйгуна Александра Сивцева. Үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Тонна билигин кэпсэтиибитин хаҕалыахха. Обсинен билигин театрга карантин кэмигэр хайдах үлэлии хамныы сылдьаҕытый? Оттон буоларын курдук били кулун тутар ыйтан примерно барбыппыт сөп карантиҥҥа. Онно онлайн үлэлээбиппит. Ким хоһоон ааҕар, ким туох эрэ кэпсээнин айымньы ааҕар диэбит курдук. Инник үлэлээбиппит. Онтон бу билигин бу уже ахсынньы ыйтан спектакльлар уже таххаллар. Ол ата аһаллаҕыт диэ. Биэһин барыһын уже арыллан хаҕалаан эрэбит үлэбитин. Онтон бу хаҥа дьыл кэнниттэн оҕо сказкалара, историялара, спектакльлар саҥа премьера иһин таххахтах. Э, онтон кистэлэҥ буолбатах була ханнык спектакльлар тахаары туралларый? Ото бу хаҥа дьыл кэнниттэн туох таххар Утиная охота Вампилов киини таххахтаах. Аха, ол былааннанар. Ото ол туох кэлэр ый бүтүүтэ быһылаах ортото дуу чэйне курдук. Ээ, Отон ол Шепкиҥҥа үөрэммиккитти. Оны Шепкиҥҥа хайдах туттарсан киби? Ол хаҕана хайдах атай маны истиэхпитин баҕарабыт. Хайдах туттарсан киирбиккитий? Оттон мин 98 сыллаахха училищебын бүтэрбитим. Манна Кирова турар музыкальный училищены бүтэрбитим. Ээ, музыкальный училищены. Бүтэрэн бараммын 98 сыллаахха Москваттан комиссия кэллэ диэбиттэрэ. Онно театральный училищеҕа туттарсы буолар үһү диэн. Ону мин дьигинэн училищебын бүтэрэн баран учуутал буолар былааннаах этим ээ. Онно Ровно бүтэрбит сылгар харазы дии. Онно ол туоха били артыыс буолар игин диэн өйдөбүлүм суох этэ. Хөп ханаам отоннук ханаабат токкуйдаабат этим бэйэбин. Онтон ол чэ боробалаан көрүөххэ диэн буолла. Онно те ол баран боробалаан көрдөҕүм дии. Киһи оҕо бөҕөтө. Аха, туохтан улустартан элбэх баайга кэлбиттэр этэ. Конкурс бөҕөтө. Олох киһи хойуккала экзамен тутарбыппыччы. Аха, оччолорго буола театр опера балет этэ. Онно киһи хойукка дылы комиссия олорон эрэн олох упорно олорон эрэн экзамен туппуттара. Оны оннук туттарсаммыт талыллан талыллан сыйыллан сыйыллан киирбиппит. Олох строго көрөллөр этэ. Эбитти. Онтон Москваҕа баран хас 5 сыл үөрэннигит да? Москваҕа баран 4 сыл. 4 сыл үөрэнэн кэллигит, уонна бу театрга, дьэ саха театрга ананыгыт кэллигит, уонна бастакы оруолгут туһунан кэпсэтиэххэ. Оттон үөрэхпин икки тыһыынча сылга бүтэрэн кэлбиппит бары. Онно Саха театра ол сылтан хаҕалаатахпыт дии сентябрь ыйтан, балаҕан ыйыттан. Онно бастакы оруолум диэн оттон Анатолий Павлович главный ролга оонньообут Харысхал спектакль Эргиллиэм хайаан да спектакль Еленаны оонньообутум. Ээ, Еленаны диэ. Кыра кыстарын. Ол олох аан бастакы. Аан бастакы ролун диэ. Аха. Онтон эһиги актриса театра и кино диэҥҥити киинэҕэ оонньоодоххут дьоно киинэҕэ бастакы холону. Киинэҕэ бастакы холонум Туох ити үөрэнэ сылдьан Студенный сылдьан Москваҕа. Студенный сылдьан Москваҕа олигарх били киинэ бар дии. Ол онно биһи студиябытын кыргыттара бараларын ыланнар туохха эпизодка устубуттара. Ону маннык складка аҕалбыттара, ону маннык иистэнэр массыыналар бааллар, ол ону маннык олордоон кэбиспиттэрэ. Эн манна олороон, эн манна олороон диэн. Ону ону хассардыттан киһээҥҥэ дылы устубуттара дии. Ол эпизод сценатын дии. Эпизод, аха. Хөп. Ону биһи вьетнамкалары оонньообуппут. Ээ, хөп. Аха. Сөп. Онтон ханаабытыгар олох улахан киинэҕэ ылынныбыт диэбиппит. Ата олигарх российскай масштабтаах киинэ Олох улахан киинэҕэ улахан арыллаахпыт дии ханаабыппыт. Онто кып-боллааны олохтааны кып-кыракый аҕай күндэ иһигэр көстүнэ. Били бэйэн билэҕин, ити мин олоробун диэн. Атыта биллэртэр диэ. Ото били туох буллаа дии улахан киинэ буолан били аппараттары өр баа турараллара буолуо дии камералары нэгин ону эһи буллааны өр уһулунуу тоҕото элбэхтэ көстөбүт ханыыргы ханааккыт болот. Ото сенен артыыс холобура театрга да буоллун, киинэҕэ да буоллун оонньуур Түгэн ыарахатар түгэнигэр, холобура оруолга киирэн испэт түгэнигэр туох эмэ ньымалары туттаҕыт дуо манна? Спектакль бириэмэтигэр дуу или Холобура, спектакль бириэмэтигэр буолан сөп. Холобура, тыл, тыл умнааһын баар буолан хаалыан сөп. Эбэтэр оруолга кыайан киирбэт буолар түгэн баар буолан хаалан эмиэ сөп. Оруолга иһин биир хайа баҕар артыыс киирэр. Бэлэмнэнэр буоллаа дии. Дьи, режиссеру кытта үлэлиир, бэлэмнэнэр. Оттон ити тыл умнааһына диэҥҥэ баар буолуон сөп. Инньэ импровизация эрэ көмөлөһөрө буолуо. Итиннэ буоллаҕына, били ис хоһоонуттан уларыппаккаҕын бэйэҥ тылгынан эбэн биэриэххин сөп. Ис хоһоонун эрэ уларыппаккын. Аха. Ону бэйэҥ тылгынан хайа. Онно инньэ туох буолуо дии? Били партнерун гын кытта үчүгэйдик үлэлэстэххинэ баҕардаххын сөп буолаа дии. Аха. Оннуттан мин эйиэхэ кыракый оонньуу бэлэмнээтим. Дьэ. Кэпсэтиибит быһыгар. Онно библиотека буоларбыт быһыытынан бу манна биэс фотокарточкалар бааллар һэп. Бу манна буоллаҕына эмиэ кэнники ыйытыаҕым. Биэс, биэс фотокарточка. Манна буоллаҕына Саха Республикатын артыыстара бааллар. Дьэ. Һэп эн коллегаларын һэп. Маны буоллаҕына биирдии-биирдии арыйаҕын онно була кинилэри эн кинигэ образтаан көрөҕүн. Холоро биир артыыһы көрдүн. Бу артыыс кинигэ эбитэ буоллар диэн. Кини хайдах буолуой? Тас көрүҥэ, ис тутулуга, холор хайдах жанрдаах кинигэ? Пьеса дуу, роман дуу, хоһооннор дуу, айымньылар дуу диэбит курдук һэп. Манна эн кимнээх бааларын билбэккин, ону соһуччу курдук һэп. Ол иһин тутатына токуйдааҥын маннык чөба образ оҥорон таһаараҕын. Холор артыыстар образ айаҕыт дии, оннук курдук. Һэп, чэрэ мантан талан Талабын Аха, бэйэн талан ылаҕын. Аха, хаһа талабыный? Бу биэстэн бартыттан маннык биирдии-биирдии хайахха хараас. Бу биэһи бартын талаҕын. Так, хас биэс буолла онно маны потом хайахпыт. Чара, биирдии-биирдии талыкка. Ча. Онно манна камераҕа көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөр. Ким түбэстэй? Кимий? Аха, Дмитрий Михайлов. Да, Дмитрий Михайлов. Кини кинигэ эбитэ буолла, хайдах буолуой? Кини Кини кинигэ бүтэ буоллар. Уопсайынан кини бэйэтэ муударай баҕайы. Муударай баҕайы. Аха. Сөп. Бэйэтин характерыттан этэбин сөп. Муударай баҕайы маннык туох диэхпиний уонна туох туох дьээбэлээх иҥин. Дьээбэлээх иҥин да. Сөп. Уонна холобурун били дьээбэлээн били маннык комедиялары иҥин үчүгэйдик юмордаах били маннык туохтары кэпсээннэри наһаа кэпсиир. Туора маннык чэпчэки кэпсээннээх легкая юмористическай кинигэ Аха, ону мин кинини оннук көрөбүн. Аха. Онто кини тас көрүҥэ хайдаҕай бу холобура? Кинигэни тас көрүҥэ хайдах буолуо этэй? Кини кинигэ бүтэ буолла. Кини кинигэ бүтэ буолла. Туора үчүгэй маннык сырдык яркай кинигэ Сырдык яркай харахха быраҕаллар диye. Аха, кинигэ буолуо этэ. Аха. Дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу Дмитрий Михайлов бэйэтэ миннук. Аха. Киһи быһыытынан иин. Ону холобура бу кинигэни аахтын. Хэп. Онна хайдах санаа кэлэр эйиэхэ? Ол кинигэни ааҕан да. Аха. Оттон холобурун көрдөөх киинэ бол э кинигэ боллаҕына Ага, үчүгэй баай маннык туох. Ага, хорошо. Дальше барабыт. Үчүгэй баайы ууран Көрдөрөөбүтүннэ. Ой! Кими? Ага, жара көрдөрө Ага. Чэ бэҕин бээн кинигэ курдук көрөҕүн. Бэбин да. Оже. Бэбин хатан туораттан көрбөппүн ээ. Атын билбэтим ээ. Бэйэн хайдах көр, атын туора хараҕыттан хайдах көрөөн тэй холобура кинигэ эбитин буолла. Ис тутулун жанрын диэххэ. Хайда эбитэ буолла? Уруһуйдардаах дуу, яркай дуу, эбэтэр хайдар маннык барыта били однотоннай кинигэ дуу, хайдах дуу? Уруһуйдардаах буолуо этэ дии саныыбын. Комедия буолуо этэ дуу, драма дуу, хайдах көрөҕүнүй? Хайда этэ? Ыарахан да? Аха. Мин бэйэм кэм хайаабат эбит. Хорошо, халхы бардыбыт? Ок. Кими? Аха. Геннадий Турантаев. Геннадий Турантаев Бэйэтэ маннык туох көрдөөх хоһооннор эйин суруйтуур. Аха. Кыра-кыра маннык төттүс таркаалата дьээбэлээх эйин. Оннук кинигэтэ эмиэ оннук буолуо дии саныыбын. Сборник хоһоон кэннэрэ ханар легкай. Оҕолор ааҕаллара ордук дуу улахан дьоҥҥо ананар? Оттон оҕо даҕаны улахан да киһи ааҕан хэпта. Тэттик хоһооннор буолуо этилэр. Тэттик хоһооннор диэ. Аха, үчүгэй. Буолуо барабыт. Так, аа. Кимий? Аха, Айталина Лавернова. Айталина Лавернова, аха. Айта буоллаҕына кинигэтэ сырдык баҕайы, хайда эрэ аргыый наллаан уонна толкуйдаах, бэйэтэ эмиэ оннук. Хэп. Уонна хайда эрэ лирическэй буолуо этэ. Лирика. Лирика, лирика, аха, үчүгэй. Лирика буолуо этэ диһэннибин. Ой, Ефим Николаевич. Дара? Ефим Николаевич кинигэтэ халыҥ да халыҥ буолуо этэ дии саныыбын. Элбэҕэ эрэ буллаа кини элбэх. Кини үлэлээбит эҥин биһиннээҕэр быдан элбэх буллаа дии биһи сүгүрүйэр киһибит буллаа дии. Ону кинигэтэ халыҥ буолуо этэ дии саныыбын. Туора историческай эйин курдук та биле. Оннук уонна биһи киниттэн элбэххэ үөрэнэр буоллахпыт дии. Сөп. Аны кини биһиэхэ учуутал курдук кэпсиир курдук кинигэ буолуо этэ. Аха. Учуутал кэпсиирин курдук. Диэн үчүгэй баайы. Аха. Онтон билигин халхы вопростарбытыгар киирэбит уонна эмиэ бу иккис түһүмэх диэн буолар эмиэ хэп карточкаларбыт. Так. Тоти театрга уонна киинэҕэ киирэр буоллахпытына эн ханаҕар театр уонна киинэ сүрүн хоруга туохха хатар бу көрөөччүлэргэ кини тугу биэриэхтээҕэ чэ холобура театр театр дьэ театрга спектакли тыыннаахты оонньуугун ди холобурун көрөөччү кэлэр онно тыыннаах били дьиҥнээх эмоция дьиҥнээхтии тыыллар дьиҥнээхтии күлэллэр ди холобурун уонна ол холобурун театрга оонньуур булакны сыспаккын. Сыыһар быраап суох. Сыыһар быраап суох. Ону кыратык тылгар иҥнэххинэ даҕаны ону биллэри хоһтааххын. Көрөөччү билиэ хоһтаах. Ди? Итинник моменнар бааллар сөп. Онтон бу киинэҕэ буллаҕына туох киинэҕэ бэйэм билэҕин. Киинэни хайдах усталлар? Ото бу киинэни көрөн баран зритель тугу холоро театрга һырыттым. Көрдүм, аха өйдөөтүм иһин бир ханнык эрэ историяттан, пьесаттан хайылар була диэн. Миэхэ тугу биэрэхтээҕий зрительга холобура? Мин спектакль көрөмөн хайыахтаахпыный? Туох санаалыахтаахпыный холобура? Аан, спектакль көрөҕүн, уонна холобурун ити холобун Харан Хампа күөх кытылым спектакль бар дии. Итини буллааны ити турбута ырааттаҕа дии. Ону буллаҕына дьоннор хаста эмиэ кэлэн көрөллөр. Хаста даҕаны кэлэн көрөллөр. Кэлэн таттара-таттара кэлэн көрө тураллар. Хэп. Уонна тоҕо эрэ дууһалыын наһаа чэпчиэбит дииллэр, наһаа ырааһырабыт дииллэр. Хайда эрэ маннык ис туругум наһаа бэрээдэктэнэр, сааһыланан хаалар дииллэр. Холобурун. Аха. Ону холобурун спектакльгэ көрөөччү холобурун кэлэн көрөр түгэнигэр били кини көрөөччү оннук сырдаан чэпчээн аха били ис туругун били маннык хайаан барыахтаах хадар сааһылаан көннөрөн бу маннык эбит ээ оччону маннык гыныахха наада бу маннык түгэҥҥэ маннык гыныахха сөп эбит диэн били бэйэтин төбөтүгэр эмиэ ырытан хайаан бары сүрүн сыала хоруга оннук булаа дии үчүгэй ото бэйэн хынньалаҥ кэмҥэр холобура хайдах киинэлэри эн көрөргүн сөбүлүүгүнүй Оттон араас түгэнтэн, холобурун комедия көрөхпүн баҕарабын. Комедияны. Били настроениеттан эбит да? Аха. Оттон хороҕор били токкуйдатар киинэлэри, Тарковскай ин киинэлэрин иһин холобурун көрөхпүн сөп. Сөп. Хороҕор буоллаана арааһынай драма да буолан сөп. Аха, ол ата туруккуттан тулуктаах диye. Онтон холобура холобур оҥостор баҕар артыскалааҕын болунчулартан, или омуктартан. Оннук артыска диэн баар да холобур киинэ артыыһа да буоллун, театр да буоллун, холобур оҥостор. Аа, олох холобур оҥостор диye. Ото мин бу Российская Федерация диye. Аха. Российская, аха. Омук омук тэһэрдэриттэн буоллун зарубежнайдар тохтор. Аа, ото мин зарубежныйтан кими ордоробун. Ата сөбүлээн көрөөччүм. Ата кэнники олох көрө иликпин ээ. Сааһырда кини Николь Кидман. Ой, наһаа актриса дии. Николь Кидман олох наһаа сөбүлээн көрөр этим. Ити другие диэн биле. Аха. Хотя били туох баа дии. Киһини наһаа располагает. Это аҥардас тас көрүҥүндэ көрөн олоруохха хэпте дии. Хараҕын олоруута көрөрө гин дии. Триллердарга Олох маннык кадрга, маннык экраҥҥа живет, олорор. Аха. Ото кини юмористическай туохха оонньуур дуу? Мин наар триллергэ көрөбүн дии үксүн. Бэйэтэ манна комедияларга гин. Ой, ону билбэппин, ону көрбөтөҕүм. Аха. Онтон ити нуччалы российскай актрисалар диир буоллахха, чэ мин Инна Чурикованы хайыыбын. Ой, наһаа үчүгэй. Аха, Инна Чурикованы олох Дии. астынабын, аха. Наһаа үчүгэй. Органикалаах хаажы. Аха, аны туохха үөрнэ спектакльлэргэ иһдьааччыбыт. Аха. Ону эмиэ көрбүтүм. Билин э ханнык театрга хайыы Кини Линкомҥа баар этэ. Аха. Оттон билигин билбэтим ээ. Бэйэтэ маннык туох баайбытта хайдах баара оҥорон таһарыкка хөп баҕайы дии хайдах да грим бассар дии киниэхэ. Уонна София Лорен астынабын. Дии. Онтон тус олох киириэххэ бэйэн кэргэннээҕий оҕолоохторун буолуо дии кинилэр туһунан кылгастык кэпсээ онто кэргэнин туох идэлээҕий Отон кэргэним Саха фильмҥа үлэлиир. Кини звукорежиссер. Эмиэ культура үлэһитэ эбит. Аха, бэйэтэ эмиэ туох Питергэ үөрэммитэ. Онно кэлэн үлэлээбитэ хас да сыл буолла, ыраатта. Ону элбэх киинэни таһаарбыта, элбэх киинэҕэ үлэлэһэр. Күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьар. Ону студияҕа үлэлиир, хороҕор киинэҕэ съемкаларга барар. Онтон икки айар-тутар дьоннортон оҕолоргут эмиэ баҕар культураҕа сыһыаннаах буолуох курдуктар дуо? Атын билигин пока тохтойунитар кыах суох. Бэйэлэрэ билиэхтэрэ. Хорошо. Оттон осунан дьиэ кэргэҥҥитигэр хахалыы сиэр-туом диэн баара буолуо дии, холобура үгэс курдук. Эйиэхэ оннук Ото биһиэхэ үгэс диэн биһиги били дьыл кэмэ уларыйыытыгар холобурун саас кэлэригэр, күн кэнниттэн иһин дии хайаан даҕаны таххаммыт айылҕабытыгар алаадьы ууран, арыы, чэй уураммыт маннык айылҕабытын кытта алтыһабыт, айылҕа айдьабыт. Олус үчүгэй. Онно халхыы интерактивпытыгар киирэбит сөп. Чээрэ. Ми без без туох фотокарточка. Так, чээрэ маннык биирдии арыйабыт. Онно эмиэ инник. Эмиэ инник же, аха. Эмиэ кинигэҕэ. Аха. Хайыбыт. Сөп. Ча. Барда. Так. Ой. Ага, камераҕа Ага. Лена Маркова. Ага. Так, Елена Маркова. Елена Маркова кинигэ бүтэ буоллар сытыы баҕайы буолуо этэ. Сытыы тыллаах. Тыллаах өстөөх дии. Аха, сытыы тыллаах өстөөх, дьээбэлээх буолуо этэ. Уонна киһини толкуйдатар. Тол хадара били комедийнай, но киһини толкуйдатар диэбит курдук дии. Оннук буолуо этэ. Уонна хахалыы олох дьиҥ хахалыы тыллаах өстөөх. Ой, наһаа үчүгэй. Аа, үчүгэй буолла. Аа. Вай. Кимий? Анна Флегонтова. Анна Флегонтова туох эбит били бээтинэн тэҥнээн көрөбүн дьи эмиэ оннук сытыы тыллаах һэ аха уонна дьээбэлээх көрдөөх көрдөөх да бэһиэлэй баҕайы кинигэ буолуо этэ аха холобура кини кинигэ тас көрүн хайдах көрөҕүнүй холобура Наһаа кыраһыабай Наһаа диэн кыраһыабай көрөбүн. да, уруһуйдардаах, аны Аһаа, яркай, наһаа, красочный аһаа, да. аһаа, оннук дьиэмин көрөбүн. Бу кинигэни ааҕан бараҥҥын оччоҕуна эйиэхэ чүөбэ маннык настырыанньа аҕалаар. Оннук, Аһаа, оннук буолуо этэ. Мгм. Той да ким Бэйэтэ Аня оннук. бэйэтэ оннук. Мгм. Үчүгэй. Так, о, Аха. Дьара. Валентин. Валентин туох айар куттаах. Сөп. Кини бэйэтэ эмиэ оннук били олус үчүгдүк ыллыыр, наһаа үчүгдүк ырыа айар игин сөп. Ырыалаах, тойуктаах. Оннук кинигэтэ эмиэ оннук буолуо этэ. Уонна халыҥ баҕайы буолуо этэ дии саныыбын. Сон халыҥ кинигэ. Это ник ырыалаах тойуктаах буолуо этэ. Тас көрүҥүн хайдах көрөҕүнүй холобура? Кинигэ, кинигэ тас тугун көстүүтүн холобура. Хадар маннык айылҕалаах Айылҕа айылҕа туга көстүөтэ дии саныыбын. Үчүгэй. Так, о. Тамара Бутова. Тамара. Так, Тамара буоллаҕына кинигэтэ маннык буолуо этэ. Классическай били маннык былыргы кинигэлэр бааллар дворцовай игин кинигэлэр бааллар дии маннык ажурный кытыылаах игин ол оннук буолуо этэ Аха. дии саныыбын. Онтон ис тутула? Ис тутула буоллаҕына маннык туох туох диэхпиний итинник били туох туох кэлиэтэ былыргы ити били туох диэхпиний Дворцовой олохтор бааллар бытта. Аха. Ол курдук туох кэли буолуо этэ кинигэтэ. Аха. Уопсай тутула даҕаны, ис хоһооно даҕаны. Ис хоһооно даҕаны да? Хорошо. Ити «Война и мир» диэн курдук. Хэпэпти. курдук. Тас көрүҥү, тас тугун кинигэ тас көстүүтүн чөбаатыга ойуулаатын дик. Аха. Елизавета Потапова. Елизавета. Елизавета наар күлэ сылдьар. Күөрэгэй курдук. Наар күлэн мичилии сылдьар инник кинигэтэ эмиэ оннук буолуо этэ. Сып-сырдык, хадары киһини наһаа үчүгдүк үөрдэр, хадары киһи санаата көтөҕүллэр игин буолуо этэ. Уонна туох холобурун кини кинигэтэ киһини кытта кэпсэтэр курдук кинигэ буолуо этэ. Ээ, наһаа үчүгэй. Кэпсэтинньэн баҕайы Елизавета бэйэтэ Уонна кинигэтин таһа буоллаҕына эмиэ оннук сырдык, хадэр маннык киһи хараҕар быраҕыллар буолуо этэ. Ди? Чебай. Чэ, дьон онньуу бүтэр, оннуттан вопростарбытыгар халқы киирэбит. Аҕыйах вопрос хаалла. Опсанан олоххо хас биирдии киһи тутуһар девизтааҕа буолуо ди. Аха. Оннук эйиэхэ баар да девиз курдук. Ото миэхэ баар били туох диэн Туроруммут сыалгын ситиһэргэр диэн. Аха. Холобурун. Оннук сыаллааххын суруктааххын дии. Ал онно оҕолоргун эмиэ оннук позициянан хайбылаан дии. Хорошо. Онтон кинигэлэргэ киирэр эбит буоллахпытына, осна кинигэни төһө ааҕаҕыный? Кинигэни кинигэ ааҕа урут кыра дьаммын чээн эттэххэ наһаа хайаабат этим һэ. Били урокка били туох занятие туох задание биэрдэхтэринэ диэн курдук эрэ инди ааҕар этим сөп. Онтон миигин кинигэни ааҕарга үөрэппитэ диэн бииргэ төрөөбүт убайым. Убайын, аха. Убайым. Бииргэ төрөөбүт убайым олох ааҕар да ааҕар этэ. Сорҕон аны били дьоммут буолланы киһи хойукка дылы ааҕар. Ону киирэннэр дьоммут уоту сабан кээһэллэр. Утуйун диэн баран. Ону убайым сорҕон аннар киирэн фонаригынан ааҕар этэ дьиэ. Оннук Уа, анырык дьэ. Аха, оннук хытан эрэн ааҕар этэ. Оннук сылдьан хараан аас хайаабыт. Мөлтөппүт дии. Аха. Хэп. Ол кини ааҕарын көрөр этим. Көрөн, көрөн, көрөн бараммын кэнники эмиэ ааҕар буолан хаалбытым. Киниттэн үөрэммитим кинигэ ааҕарга. Ону ити Дюма игин элбэх баай маннык томнардаах кинигэлэрдээх ол миигин бартан аахпыппыт. Ой, наша иди. Оттон биһиги ааҕааччыларбытыгар баҕа санаан. Аа, биһи ааҕааччыларбытыгар. Оттон туох диэхпиний, куруук оттон турарыммыт сылгытын турарына ситиһэ сылдьын, уонна оттон инникигэ куруук үчүгэйгэ эрэллээх буолун диэмин түһүн. Дьон Александраҕа бу ыҥырыыбытын быһа гыммакка кэлэн олорон кэпсээн-ипсээн барбыккар махтанабыт. Оннуттан бу Smart библиотекатыттан махтал хуруппутун туттарабыт. Эйиэхэ баһыыба, саргынаачы Дьэ, көрсүөххэ диэри.